Harry Franklin yn torri tu fewn yn cael ei lorio. Chwaraewch ymlaen, meddai Bryn Mackham Jones. Mae Franklin ar y bêl unwaith eto. Yna Nelly teg at y cwrt. Mae Kenny drwodd. Kenny rownd y golwr. Mae'r lliman wedi godi. Fydd hi ddim yn cyfri cam sefyll yn erbyn Kenny. Wel, mi oedd hi'n agos. Dwi'n yn siŵr os oedd o'n cam sefyll a deud y gwir. Falle o'na drosedd ar ymyl y cwrt hefyd. Wel, be bynnag, di ddim yn gol. Disney at Ben Nash. Nash di gweld rhediad Kenny tu ôl am ddiffyn. Kenny yn cael blaen troed at y bêl. Dros Ben Alex Lang. Chydig dros 10 munud wedi chwarae yma ac mae Cei Connah ar y blaen. Y golwr Lang yn cael ei ddal yn hir neb. A Kenny yn codi'r bêl dros i Benno i sgorio ei drydedd gol y tymor yma. Aaron Williams yn gyrru teg at amddiffyn Met Caerdydd. No Edwards yn gymodd. Edwards nôl i fewn at Aaron Williams yn y cwrt. Y bêl yn glynu o dan draed Williams. Ond mae'n creu lle i groesi a Jordan Davies yn codi. Lang yn arbed. Franklin yno wedyn. A Lang yn casglu'n y pen draw. Mae Kenny di aros lawr. Neil Gibson yn gwylio'r eisteddle. A prif sgoriwr y gyngrair Davies yn codi. A Lang yn gwneud yn dda i gadw honna allan. John Disney ar arwydd, 5 munud i fynd tan yr egwyl, y peniad gan Nash! A mae di curo Alex Lang yn llawer rhy hawdd. Y golwr sydd wedi dechrau'r tymor mor dda, 5 llechen lan mewn 6 gêm. Diolch yn cael llawer o hwyl â ni heddiw. Di Cei Connah erioed, di colli gêm gartre yn y gyngrair yn erbyn Met Caerdydd. Ac y bod nhw mewn cartre newydd erbyn hyn, mae'n ymddangos. Fel tas yr hediad yna yn mynd i barhau. Di Jordan Davies ledi'r bêl at Aaron Williams. Cei Connah'n dod eto. Y bêl yn gwiro allan. A Ryan Harrington yn tanio. Ddi ar y postyn mor agos gan Ryan Harrington. Fel tas efo'n siapio fynd am y postyn pella. Ac yna i ddaranu hi'n erbyn y postyn gosa. Harrington eto. Troi un ffordd yn ar llall a di gweld yr hediad gan Callum Morris. Morris i fewn i'r cwrt. Wild, heibio'r golwr i gefn yr hwyd. Mae'n 2-0 i Cei Connah. Michael Wild, 40 mlwydd oed bellach. Y ddau eilydd yn cyfuno. A Wild yn sgorio ei gol gyntaf tymor yma. Disney yn uchel. Wild yn codi. Nash yn penio. Dyna'r bedwaredd. Ail gol Nash pnawn yma. Pnawn i'w anghofio i Met Caerdydd. Dim kit, dim siap arnyn nhw heddiw. Ac am y drydedd gêm yn ôl yn ôl, mae Cei Connah di sgorio 4 gol.